Mass Madani Chaou, kečči ṣṣifa-inek d yiwen umenhal n tkebbanit anda i txeddmeḍ deg uḥric les impôts yakk d tmeṭṭut-ik. Azul fell-ak, mreḥba yes-k ɣer rreḥba n wass-agi-ni. Teẓriḍ mazal kra kan wuguren i wakken imdanen akk i ilaq ad ssawlen ad xedmen les impôts-inek, les impôts-nsen. D acu ara d-tiniḍ ɣef tkebbanit i tesselḥuyeḍ ass-a? Bon, azul fell-awen akkit. Donc, akken i d-nniɣ déjà, donc, Impôt Yal Ass, takebbanit existin depuis 2011. Donc, nekni, ɛla kulli ḥal, nekmasi uqbel 2011. Bon, nxeddem s leɛqel. Tura, lḥemdullah, actuellement, nesɛa des milliers de clients, des milliers de clients. Donc, akken i d-nniɣ, mačči iman-iw kan, quand même, tella tmeṭṭut-iw yid-i, Madame Sadiqa. Nesɛa daɣen ixeddamen, xeddmen yid-neɣ. Akken i d-nniɣ yakan d ṣṣeḥ, bientôt, inchallah, à partir janvier, février, ad kmasin les impôts. Donc, nnum yakan, aql-aɣ nessewjed iman-nneɣ, u mazal nessewjud. Aql-aɣ dayi, surtout avant, bezzaf i d-ittseqsayen, ma tteḥwaǧen des conseils. Aql-aɣ dayi, c'est vraiment, win yebɣan ad ɣ-d-yessiwel, ad ɣ-d-iceyyeɛ message, neɣ ad d-iɛeddi ɣer lbiru. Anda i zemren ad ssawlen? Donc, aql-aɣ nesɛa lbiru deg Saint-Léonard, donc sur boulevard Couture, waḥi Langelier. Neldi lundi jusqu'à vendredi de 10 heures à 18 heures. Mais surtout, il faut d'abord envoyer un message bac i wakken ad s-nefk un rendez-vous. Ok. Voilà. Afud igerrzen. Tanemmirt, tanemmirt fell-awen akkit. Saḥit, merci.